Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. May samanen a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti surat nga intay drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Luisa ti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. May saakmet kadag iti mahilig adumngeg kadag iti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadag iti pagaayat ko adengdenggan. Naawis akmet anang ipatulod iti kapadasak, takayat kumet amang ngagan ti pannakaidrama na. Sakbay ang nagkalaysa kami iti asawak, amukon ti kinaartek na. Ti amok idi kat agbalbaliw apaman nga agasawa kami. Nang runa inton addanton anak mi. Ngem nagbidutak, takarkaro pay kitdi adi na maliklikan ti arak. Ngem oray no kasta, saan da kami met abinaybayan. Ad-adda pay kitdi agin magat nga agtrabaho. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Ne, sa dino ti papanamlakay. Nakabunang kamat. Mabana kaya bangkag bakit? Inakman dalusan ti pagmula akitilaya. Apay no ipabigat munton dayta, lakay. Ay na, sayang ti aldaw bakit? Ken may sa, awan mo ti aramida kita. Domingo ita, lakay. Aldaw ti panagdayaw iti apo. Intayo pa'y mat makimisa, ah. Da kayo latan kadag iti ubing ti mapan makimisa bakit? Ikaranagan dakto latan. Wen, ngam dumalatamat no si ka mismo ti mapan ije simbaan, Rudy. Huwag matgadi ah. Sige, makimisa akto inton sumaruno a Domingo, Luisa. Talagang kami na naka-schedule itang aldaw di panagdalos ko. Iso ada kayo latan di mapan makimisa. Di kagdanag. Ta sumuro takto inton maminsan na Domingo. Sige, imbagam dayta, lakay. Wen. O sige, panawan kayon dito balay. Umuna ako na rumuar, bakit? Dong, kwan kanto, unay, indayonen kanto iti sinamay. Tol-tolodan kantaw nga luman ay pagamuan in kanto may libay. Hey! Anybody home? Ay na, namatag ka manan, Rudy. Saan matagat? Slide lang, slide. Inayaban na kami ni Pare George. Isa, nagiinom magmatbasitan. Basitan. Alala, sumrag ka talabaran ka. Itikas na, maimunawan ka adagos. Agar mo sarkan, tapno saan ka amala daw iti trabaho, lakay. Ay, uwan bakit? Bakit di tayo iniingnak? Altaw mat kaya man. Ay. Ne, nagunagmat day ta na sinay bakit? Apay, adda ka ti parikot? Kasano? Kita umantilang am, Rudy. Nakakutkutungkan. Saanen akas laidi anabakad ti pamagim. Inom kan tumak ngamin nga inom iti arak. Ay na, uray na ko tunga. Tahel ti akbakit. Ay, isardeng mo ngamin ti uminom iti arak, lakay. Minalem anabartek ka asumangpet ito'y balay. Awan sapay aldaw asaan ka anabartek.
Talaga kasta bakit? Agas nga rod matibang bannog. Mala, agtugaw ka maten, tamangan kan. Baybay anak ka dilaan. Sa nabali, taday talaang matibisyo. Nagsarita kami kin ni Luisa di Kalman. Saan ka kanaw amaan-anawa, anak ka? Dahita ka diti makagapo, iso nga imay kayo diti balay nanang. Umaydak manen sermonan. Isardeng mo nga minen ti panagin inom mo, anak ko. Parparigatem laeng ti bagim iti kastangar aramidem. Jakmet parparigatan ti bagik nanang. Parparagsakak kit di ah. Agas laeng matibang bannog ako nada. Ay na, mangted laeng iti sakit da itanga arak. Nang runa ket kanayo nemeten ti uminom. Maasi ka kumamot iti pamilyam ah. Aklunek akanayo nak ngagbartek. Ngamiti ka ano man. Sa anak ka nagkurang iti pamilyak. Ititid ko mati pagrebengak kas asawa ken ama dagiti anak ko, nanang. Maalawunan, adda akong dita anak ko. Ang kaasyam mo ti bagim ah. Saan nga idaw-dawat, ang kasanungay no agsakit ka. Kasanun tulaang ti pamilya Rude. Sa nabali, tatantani mo ten agradwar iti kolehiyo dagiti apu ko yun, nanang. Saan dan tumit siguro abaybay anti inada, inton mataya kon. Na, anya daytan nga ibagbagam Rude. Matay nga ibagbagam mat. Ay unay kan, sa bali manon tinangiturungam iti saritaan ta. Katuan mat nanang. Amin tayo kat agturong dita. Di tay amutigasat tayo, nga may sa titurong tayo. Matay tayo amin, nanang. Luisa, Luisa, sa dinote ayan mo. Luisa, may kaman bagay. Tatang, awan ni nanang. Napan ije balay da lola. Kaya ba antay timplan na kiti kape? Siya po natin agtimpla iti kapeyo, tatang. Ay, sana nanak ko. Di mo amo titimpla ti kape. Ninanang mo lang ti akinam mo. Iso nga, inkaman, ay ban. Urayan tayo latan tatang. Ang mga nupaawi din na ijay. Sige. Ringan na to lang arudan. No sumangpat ni nanang mo, ayawan kaya. Anda ba'y kati allowance mo, ha? Atoy. At tapay mo tinaudi nga interview, tatang. Malagit din. Alam mo da ito, nakamukan hindi dayta. Sangaribo amin dayta. Katangan di kayat mo anak ko Dayta mati para gini ading mo. Sekanton ti magamo amang ted iti kapsat mo. Mapanakon bakit? Sige, agan-anad ka lakay. Tay bilin ko Sapay kumata saan ka manen amabartak nga gawin. Unay kalakid din ay bakit? Amumot aday tantiliw-liwak. Aywan, nalipatak matin. Nagsweldo ak gaya medical man. Ato iti sweldo. Bayadam to amin ang ababayadan dito'y balay. Itod mo tumatin di pagbayad de beya kini Ronnie ijay pagadalan da. Agyaman naklakay. Ang apay no urnungam lang ti pagininom mo iti arak. Iti kasta, mapadakkel tayo man, mato'y balay tayo. Ay na, makontento ka ka din dito'y basita balay tayo bakit? Makiasawan tumatlaang dagiti anak ta. Sigurado apumanaw dan tumatlaang inton addan kabukbukudan da pamilya. Iso nga oray saan tayo napadakkelan ti balay tayo. May mayat matlaang kumaan no mapadakkel tayo mabasit. Iti kasta,
Nalawlawa ti pagnaedan tayo. Ana, wento bakit? Bareng makaurnong tanto. Basta di naklapdan iti panagin inom ko, ha? Tay sumet ti agas ti banbannog ko. Bakit? Inkailuto da iti bakit? Nangalaam ka dagita asida na kay. Napan ko binurak tay ramak bakit? Kat, iso amin da ito ay tinaala ti ramam. Wen. Adumot nga rudan. Siyempre, siyak pa iti kunam. Amok nga minti pangipes-pestuak iti ramak. Iso at talaga nga ado ti maala na. Mala, ingkakit iluton, ta iso ti pangrabian tayo. Bakit? Ay na, congratulations, Ronnie, anak ko. Kamaudyanan na. Naggraduar kamatlaangan iti kolehyo. Kablaawan ka ron ni anak ko. Agyaman ako unay kada kayo, nanang, tatang. Agyaman ak iti adwa sakripisyo yo. Para kada kayo daytoy abaligik. Naayat unay ti Diyos. Iso ti kang runaan anang tulong kada tayo. Tapno makalpas ka iti panagadal mo, anak ko. Nanang, kamaudyanan na. Makatulong akon kada kayo kanitatang. Ay na, di mon panunutan day ta anak ko. Napigsak pa'y matamanggad. Agornong kakit di, para iti buklem to a pamilya. Ito iti sweldo pa kahit... Pasensya kan ata. Nagsayan man iti sweldo nga iyawat ko kan ka. San met ngamin mabalinaya kag gastos. No kas nga kasasango kami kadagiti kumpare. Mapmapanan ti tawan, Rudy. Panunutom kumamot asaan ka nga umububing. Agnakam kamat kuman. Nanakam magmatbakat. Ay na. Lugi anak mananako-nakon, Luisa. Kasyam kumamot ti bagim, Rudy. Ipatpatagda ka kadagiti anak ta. Apay, kayat mo ka di ti agsakit. Adayamad tawasan ng sakit. Namin tayo makaptan iti sakit. Nung siya klamay sa nakasagana ako namatay bakit? Ay na, saan man akas ta ti ibagbagam, Rudy? Malahay dolin mo gitinti sweldo ko. Makamu ka na mga budget iti dayta bakit? Nanang, no itad ni tatang ti sweldo na kada kayo, idulin niyo. Ha? Da kami ka ni Manong Ronnie ti makaamo iti amin ang masapsapol dito'y balay. Ay na, agyaman anak ko. Ala, katulungan dakman nga rod amang bagbaga iti amayo. Tapno isardeng namatan ti panagbarbartek na. Sige nanang, bayan yun. Kasarita minto ka ni Manong Ronnie ni tatang. Wan man, bareng da kayo ti denggan na, anak ko. Nakapasyar ka mahit kasinsin Linda. Wen kasinsin. Ada nga min napatag nga umay ko ibagakan ka. Anya day ta kasinsin? Ilaklakok nga min ti daddo maapas at ti dagami kasinsin. Ne. Aping ngayla ko yung kasinsin. Kasapulan mi nga min ti kwarta kasinsin. Agabrod ni tanya nga anak ko, kat iso ti pangalaan mi iti aramatan na. Ay, kasta aya. Wen, sikatin mo na panunot ko. Da kayo ti kayat ko apangilakwan.
Tapno datayon tumat lang ti agkakaruba no bilang. Ay, kagkayat ko akasinsin. Sayang mo't nga agpaiso tayo adaga no sa bali ataw ti mangkatang. Sapay na pintas ti lokasyon na tayan ti loteo. Naku namon kasinsin. Isu nga ron na jak kumakayat nga ilako iti sa bale. Tatalaga ang masayangan ak. Kasapulan ngamin at talaga ti anak ko ti kwarta. Isu ada kayon ti manggatang kasinsin. Uray kaskasano. At umatgaya man ti urnong ko. Umanay da ito yan na pagbayad ko iti dagang ilaklako ni Insan Linda. Uwin, gatangak da jay adaga. Sakto patakderan iti balay. Basit ngamin ngagpaiso ti balay mi. Malaksid iti dayta. Daan pa yan na balay. Maan-anay paikit din. Ang panagkunak. Kat nasaysaya at langin nga gipatakdera kiti baro. Ngam di pa renovate mi. Isumit lang nga minaparehas ti gastos. Ilimod kung tupay lang iti asawak kan anak ko di maipapaniti balay kan lote. Sorpresa at tuman ida. Agasam? Dandanigaya man malpas to'y balayo kasinsin Rudy. Wan nga rod kasinsin. Kasla ka ano laang iti na irugi. Ngam ita, malmalpasan. Di kat agyan kayon to amin nanditaw. Panawan yun to, tidahan a balayo kasinsin. Wan Linda, umakar kamin to dito yan. Apama na malpas. Agkakaruba tayon ton kasinsin. Aywan a kasinsin. Aging ga ka di ita, kat saan pa'y nga amo ni Ipag Luisa, ti maipapaniti da ito'y abalay kasinsin. Wen, jak pa yung bagpagakan ko anak kasinsin. Kaya't kung amin na sorpresaan. Makla at tulakit di dayjay, no ibagak abalay mi, ti maipatpatakter dito kasi dagyo. Aywan a kasinsin. Saan to siguro ang mamatay? Wen nga rod Uray arte ti asawak. Amo na latama ti responsibilidad na kunanan taon kasinsin. Wen kasinsin. Pudno nga arte kag. Ngamiti ka ano man. Jakmet binaybayan ti pamilya. Naimbag arabim. Bakit? Ay narabyan ka lang arutan. Nabarbartek ka pa'y anagawid, Rudy. Di ka na nasanay. Bakit? Ikaw anak man hindi di ka nagbagat. Mabisi na. Mala, agtugaw ka ditan, tamanggao ak iti kanam. Agyaman nagbagat. Ay sus, di nakagkan kan arakupon atani, agak-arak ka. Sorry. Sorry bagat. Sana balik tagi siya warakin to. Madamdama. I miss you bagat. I love you. Malawan. Sige, agtugaw ka dita sofa, tamapanak mga laiti kanam ijay kusina, lakay. Sige. Agyaman ako na nabintas nga asawa. I love you. Matuyan ti kanam, lakay. Na, inturog na matan iti sofa. Ay, una yan ti asawa. Di nan nabailan tinapan iti silid mi. Ay, jakon riingan. Sigurado ang mapantumat laang iti silid mi afaman ang makariing.
Bigat gaya man. Awan mat ni Rudy dito idami. Ay, nalabit asaanan ang nakapuot. Iso nga intultuloy ng tinaturog ijay sofa. Agyaman nakapo, tainik kanda kami manan iti barong agsapa. Barong aldaw amang ipasimudaag iti baro anamnama. Nanang! Manong! Umay kayo! Ni Tatang! Ni Bea day dyan, bumangon na kadakos, tamapanak ijay salas. Ni Tatang! Saan ang makasao? Kasla marigatan nga gangas! Anya, ay, Diyos ko! Rudy, again ka! Rudy! Tatang! Tatang! Sige, bungbunin niyo si Amayo! Ringan niyo! Tinasayat! Itaray tayo lang in yung ospital ni Tatang, Nanang! Patpat ganda ka unay, kadagiti anak talaga eh. Pangaasim ta lumaban ka. Agpaimbag ka, tapno agdadan na tayo pa'y iti mabayan. Pangaasim ka di, lumaban ka, Rudy. Pangaasim, di na kami pa'y pampanawan. Tatang ko! Rudy! Nanang, kayo kumamangan. Di kay painangan apulos. Yak makapangan, anak ko. Suglatan kayo ngagbantay iti bangkay ni Tatang, Nanang. Di kayo pa'y mangan. Awan ganas ko amangan. Saan nga umunag timakan kayo? Nanang, amangan no ang sakit kayo. Iti saan nyo apan pandangan. Wanmat nga minanang. Kayat yu ka dita mangalak, iti kanan yu. Tauray dito'y kayon amangan. Ala, aning. Inka mangala iti kanan ni Nanang. Wan manong. Awan sar-sarbiti ko na masurpresam kada kami. Ngamin awan kamatan, Rudy. Nagsaur ka. Nagsaur ka lakay. Anya ngay nga ron. Di tayo mo't ninamnama akas to'y timapasamat ka ni Tatang, Nanang. Di naman tinalasatan ti panakaatake na. Nagsakit a panunutin, anak ko. Diyak pulos ni namnama ato'y balay a sorpresa na kumakadatayo. Kat isumat gayam ti pakalamayan na. Ala, di kayo unay agladladingit, Nanang. Anya ngay ngayon. Kasta talaga ti biyag. Aglunan tayo ti amin. Ipatpatag ko unay ti Amayo. Nga oray ka na yun na mapartag. Oray kas jay na. Nadungulat ta ka na tayo. Ngaman yan. Tanatay mata na di tayo napakpakadaan. Uwan nga ron. Ngabgas na kunakon. Masapul nga awatan tayo ti amin, Nanang. Talaga siguro. Ngaging galangan ijay ti intab ti Diyos abiyag ni Tatang. Nasakit man nga aklunan. Sige. Ikarigatak nga aklunan ti pupusay ti Amayo, anak ko. Diyos ko. Italakmin ka di amin. Ti pagayat ang ti matumpal, Apo.
Agyaman kami, iti pa nang ipabulod mo kada kami itinasingpad. Kan responsable nga asawa kan ama dagiti anak ko. Samay kumatatarabayan da kami lata, iti inaldaw. Nang runa ita, tawan man ti asawa, kakadkanwami. Nasakit ti kalaat nga ipupusay ti asawak. Ngem nalagan met ti riknak anang palubos ken kuana. Ngamin, uray kasjay ti kinaartek na, di nakpay pulos kinabil ken inapa. Kang runaan iti amin, saan da kami abinaybayan a pamilya na. Ita, adamet ten bukod a pamilya dagiti duwa nga anak mi, ket adamet ten apukok nga isu ita ti aw-awer ko. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Luisa. Ken ka pagayam, Luisa. Makipagladingit kami itinasapa nga ipupusay ti asawam. Nalabit nga aging galangan ijay ti inpabulod ti Diyos abiyag ken kuana. Anya ngay nga rod, talaga kasta ti biyag. Ada umununa, adamat maududi. Tirumbang aramidam ita ket ipatag mo dagiti anak mo kan apukom. Ipaay mo kadakwada ti pammatag asaanan a maipaay ti ama kan lolo da. Alakastan pagayam Luisa, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen amin, gapu iti awan sarday na nga ingkay panang tartarabay, dito'y nanumo at channel tayo. Sapay kuma, taitultuloy yulat ta ti dumngeg kadag iti sumarsarunupay a drama tayo. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod iti pagayam, akayat na ti agpaylingad iti nagan asilin, ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadag iti rinibo-ribo adumdumngeg iti drama dito YouTube. Ket tunggal adamangeg ko a maidrama may papan kadag iti naulpit nga ikit, may palagipmet kanyak ti kinaulpit idi ti agsyuman kada kami. Daytoy nga rod ti rason no apay a naawi sakmet a nagsurat. Nasapa apimusay ti inami gapu iti sakit. Kalpasan ti sumagmamano atawan nangasawa manen ti amami iti addamet laeng anak na. Ket nagdennada iti sumagmamano atawan. Gapu iti kinarigat ti biag, napilitan ti amami amangibati kada kami iti puder ti agsyuman kada kami. Tapno mapan agtrabaho ijay syudad. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Nora, bakit? Oh, apay Marino, kaslaad da napatig nga ibagaman. Ay banak ngamin ti kumparek nga da iti Manila. Dakdakkel ka no ngamin ti sweldo ijay. Kat, anya ngay kumaita, Marino. Amang ano mabalin na si kapay lang ti makaammo kadag iti duwang anak ko. Anya? Si kalaan ngamin ti ammok apangital ka kadakwada. Sana bali, tadadakkel damutan. Saan damutan nga ubing apapaanawa? O sige. Tapno di mo mat ko na. Uray kaskasano, amok mat ti tumulong. Kan mesa, anak mo mat ida. Iso akas may kadwa nga asawam. Kasla anak ko mat idan. Ay na, agyaman ako na. Nora, bakit? Awan anyaman na Marino. Anya ngay nga rod, talaga akas tatibiyag.
Inayat ka mat. Iso arumbang nalaang nga rod, nga ayatak mat dagiti anak mo. Agyaman ka talaga, Nora. Awan anyaman na, di ka agdanag. Tadyak baybay ang dagiti anak mo. Kabayatan ti kaaddam iti adayon, Marino. Itatapin manawan di amayo. Nasken nga aggagat kayo. Ngami, jak kayat tisadot akabalay. Wan, Auntie Nora. Jak kayat nga agsenyorita ken agsenyorito kayo. Tulungan da kadagiti matrabaho dito'y balay. Tapno addamet gunggunak ang mga iaywan kada kayo. Agluto, aglaba, ken agdalos kayo dito'y balay. Naawatan nyo? Wan, Auntie. Si Caramel, tulungan ni manang mo kadagiti matrabaho dito'y balay. Wen, Auntie. Ala, ingkay maturugan. Tapno masapa kayo mat amariing inton bigat. Wan, Auntie. Ay, maturugtan manang silin. Wan, ngamsakbay na. Agkararag tapay nga umuna, ading. Ay, sige manang. Agkidema kon, tagkararag ka. Sige, ading. Anya pa'y kukuin nyo dita aya, Silin, Ramil. Ha? Idapin nyo ti silaw dita kwarto yung. Saan kayo anabuslon tanangina ti kuryente? Wan, Auntie. Sapay mabutengak no awan silaw manang. Irwam mon nga awan silaw. Tapno saan ta amaungtan, ading. Kumusta, pare Marino? Kumusta ti trabaho? Okay ka kadilaang ditoy? Okay lang, mat pare. Maikawak. Ang patcheck ang mairwamak tumadlaan. Una, kasta akmatlaang ididamdamok dito'y syudad, pare. Ang awan pa panan na, no di mairwam kan tumatlaang. Wan nga rod, pare. Ado tijak kabisado a lugar dito'y Manila. Iso medyo marigata nak amang i-deliver kadagiti parcel. Talaga kasta, pare. Sana bale, tadamat Google Map. Wan nga rod, pare. Mairwam kan tumatlaang, pare. Adayo amay mayat ngamin ditoy. Tamalaksid ang nalaklaka ti trabaho. Nangingina pa iti sweldo. Husto ka, pare. Katagyaman akmanan. Dakkel tulong daytoy para kadagiti anak ko. Awan anyaman na, pare. Maliit na bagay. Hello, bakit? Oh, hello, Marino. Nakaawag ka mat? Wen, kailiw kayo ngaminan. Kumusta kayon? Kumusta na kitubing? Ay na, awan rumbang apagdanagam. Adda itinasaya at akasasaad dagiti anak mo, Marino. Agyaman ak bakit? Ano sampay laang dagiti anak ko, Wen? Wen ka di. Nagsweldo ka ka din? Wen, iso nga imawagak ta ipauit ko ti sweldok. Sige nga rudan, tani. Ado ka no ti project daanas kan abayadan da igi pagadanan. O sige, sa anak pa nga mi na makaawid. Tamakumikom kami dito'y pwesto. Inaldaw nga ado ti sumangpat a parcel. Iso asikapay lang ko mati makaamo dito balay, Wen? Wen ko naklang nga rudan. Di ka madanagan. Tadyak baybay ang dagiti anak mo. Agyaman ak bakit? O sige, ipauit mo nga rudan ti kwarta. Tapno maitid kumatan kadagiti anak mo. Wen, bakit? Ingkamin, Auntie Nora. Masapa kayong agawid inton malam. Taado ti aguro uray ang matrabaho dito balay. Naawatan nyo, ha? Wan, Auntie. Anya pailaan nga ti mulmulagatan nyo. Ing kayon ang. Jay balon mingay, Auntie. Anya balon adakda ka matam silin. Kat no sa ganaan kayo meten iti kaninyo inton aldaw. Ti kwartami, ti kayat ko asawan, Auntie. Ha? Ay, kwa. Awan ti kwarta. Maalala, mapan kayo kit din tadi kay maladaw. Uray jay ko malaang pagplete mi asumrek ti ited mo, Auntie. Sana balinton inton malam, tauray magmag na kaminton nga agawid. Awan nga rod kwarta. Di mat nagpawit ni tatang edi kalman iti allowance mi, Auntie. Ay.
Dinak man surwan si Kasilin. Nukunak nga awan. Awan, nawatam. Auntie, Ala, sumrak kayon. Didak disturbon. Ramil, bagkatan man jitang kiti paglutuan. Tairuar mo. Uwan, ante. Silin, dalusam ti ayan ti tangke. Tani, nagrugit mat gayam. Agdalos kayo metlaangan dito'y kusina. Sayon to isaruno dagiti kwarto. Punasan nyo amin atawa. when auntie, Ala, agawaan nyo ti agdalos. Taagluto kayo pa'y inton madamdama. when auntie, Oh, anya pa'y laang timulmulagatam di taramil. Irwar mun at itangke ti gasol. Ha? Uwan, ante. Agawaam, tatulungam ni manang mo dito'y. Uwan, ante. Numalpas yung amin dagiti ipapaaramid ko. Mapan kayon to ijay balay ni Nana Suling. Taalaan nyo ti inorder ko asaba. an-anwan nyo di saba, auntie? Aramidak abananak yo. Ta isursur yung ila ko inton bigat. Ito'y tibayad ko iti parcel nga in-deliver mo, iho. Agyamanak, madam. Mabitlaang, tasuklian kayo. Saan iho? Kukwa mo ti sukli. Ha? Kukwa mo ti sukli ko na. Sigurado kayo, ma'am? Uwan ko lang arutan. Ay, agyamanak unay, madam. Awan na nyaman na. Sige ha. Apa yan, madam? Wala. Agimikos di parakitak. Ha? Tulungan na pangasim. Anya pa'y laang ngay aramidin nyo silin. Inkay isursuran atin lutok abananak yo. When auntie, ang mabalin ka di nga ayaban mi ni Janine tapnada kadwami? Ay saan? Paglakon nyo kit din ti anak ko. Ha? Da kayo laang nga agkabsat ti mapan agla ko. Ha? Anyan tulaangan nga iti ko na endag iti tao ang makakita iti anak ko nga agisursur-sur iti bananak yo. Kababain. Auntie Nora? Ala-ala, ayabam kit din ni Ramil. Tamapan kayon. Di mo iramraman ti anak ko. Ta saan ang may bagay kan kuana ti agla ko iti kasta. Nawatam. When auntie, Kumusta tirik nayo, Madam Dolores? Okay kayo ka din? Wan, iho. Banog ko lang siguro day jay. Katagyaman na iti panang tulong mo kanyak. Marino, iho. Awan anyaman na, madam. Ay na, di nakawagan iti madam. Kas makita mat, may saakla ang anano mo a tao. Nana ko namlatan kanyak. Wano ante no iso. Ha? Alaam ko madaytoy. Ay, saanin, madam? Ante ko na, saan madam? Ha? Ay, ko, saanan, Auntie Dolores? Alakit din, amok akasapulam na ito'y. Tangdan mo anang tulong kanyak. Alaamon marino. Sa anak mata dumawdawat iti bayad ti panang tulong ko kada kayo, Auntie. Kan may sa, basit laang matabanag dayjay. Okay, tangay di mo mat kayat nga awatan ti it ko. Kayat mo ka ditagpaay kanya kas driver? Di kagda nagtaswelduan ka. Isulangan ti itid ko kas gong ko nam. Ha? Di kagdanag, tasaan mat ang maapektaran ti trabaho. Isulang ngamin ti amok awagas, tapno makasubalit kan ka, Marino. Hello, kasaritak ko madagiti ubing, Nora. Ay, kwa, nakaturog dan, Marino. Ni, nagsapadan na naturog, bakit? Wen, talaga ang masapsapad amat maturog lakay. Kasta ka di? Kahit, kumusta damatan ngay? Saan da ka di matlaang nga papaanawakan ka? Ay, kat gagangay day takadagiti ubing.
At dalatamot ka nito, anawulwul na, lakay. Ay na, ano sampay lang ida bakit? Imbes amay may salaang ti awir mo, na inayon pa'y dagiti duwang anak ko. Uwin ka di, saan a problema day ka? Okay lang mat kanyak, lakay. Kas nakunakon, anak mo ida. Inayap tamat. Iso akas may kadwang asawam, obligasyon ko mat idan. O, kasanungay lakay, kaano ka manin nga agpawit. Into no may alawas pa'y lang ti sweldok bakit? Kasta aya, apay no kasaritam ti amom. Tano mabalin, mga advance ka pa'y lang iti sweldom. Tani, awanan igatang ko iti masapsapol dagiti anak mo. Adumat ngamin ti bagbagada agatangan da. Ne, pakikitam man bakit? Amangan kit dimot no tila pagos usarandan iti kwarta. Saan? Project da kano ken uniform da. Masapul amanayunan ti uniform da, tani. Kanayon nga agtudo, ket saan amamagaan adagos dagiti linabaan. Sige nga rod bakit? Ipadas ko akasarita ti boss ko. O sige, taado pa'y ti aramidat. Ag-text kan tulatan, inton ipauit mon ti kwarta, Marino. Bye! Bye, bakit? Ne. Makadlaw ako na. Tunggal awagak ti asawak. Kwarta ti bagbagana. Kan apay ngay ajak met pulos makasarita dagiti anak ko. Oh, Diyos ko. Sikala ko man ti makaamo ka dagiti anak ko. Tarabayam ko maida. Ilisim ida iti anyaman a pagpagkatanda. Di mo ko mabaybayan dagiti anak ko, apo. Silin! Silin! Apay ka di, Auntie Nora. Apay tarupam! Anay ko, Auntie! Anay! Di mat kunak nga agluto kayo? Tapno day talaangan mangan ti aramidak apaman asumang patak? Kalkalpas ko lang kami na naglaba, Auntie. Agrason ko pa'y laang! Auntie! Sakit ti kadalyo! Anay! Naabahak lang arudan iti sugal. Awan pa'y masang petak amakan! Alala! Ingka agluton! Darasam! Uwan, Auntie! Palubusan nakakanunibos nga agawid, Marino. Ang urayan pa'y asumangpot timang ekstrakan ka. Well, pare, katagyaman akmanan. Kailiw kong aminan na talaga dagiti anak ko. Awanan yaman na pare. At damot anak ko, iso ang maawatak triknam. Basta awagan na kadagos into nagsubli ka, tapno amok ti ibagbagak kan ni boss. Wen pare, di ka madanagan. Tagsubli akmadla adagos. Ay, unggayan. Aha. Alam da ito'y. Ha? Ne, apay day ta kwarta pare. Imbag lang nga inayon mo nga igatang iti pasalubong mo kadagiti anak mo, pare. Ha? Ay, saanin pare? Alamon, pare Marino. Basit lang da ita agatad. Agyaman ak unay pare. Talaga anak kasingsingpet ka. Awanan yaman na pare. Apay, itam lang ayang mo, anasing petak. Ha? Sigud matkit di pare. Ala, pakumusta am tumatan dagiti anak mo? Nang runa ka ni Ramil. Wen pare, makadanon day ta iti inaanak mo. Nukasta, agawid ka ijay lugaryo, Marino? Wen anti, iso nga umayak agpakada-kada kayo. Ta sa anak pay lang nga sumrek iti sumagmamano nga aldaw. Mapan ko pa'y iliwan dagiti anak ko. Anya nga tano alaamon dagiti anak mo ditoy. Ha? Ento nagsubli ka. Ikuyog mo idan, taag naad kayon dito'y balay. Ay, saan na mabalin anti? Nakababain mat kada kayo. Kan may sa. Agad adal da ije probinsya. Sana problema day Tamarino. Tulungan ka amang paadal kadakwada. Itugot mo idan ditoy, agraman ti asawam. Anya?
Basta gawid ka, katinton agsubli ka, ikuyog mo ni ida. Kasi matdagiti anak mo ang maisinakan ka. Talaga anatangken ti ulo yung ubing. Di mat kunak nga aglangan kayo itangal daw, naaglaba kayo! Gusto nanti, di yun bautan ni manang ko. May sakamat! Anay ko, ante. Anay. Una, tupay kat nga adang madingar arabidum kadagiti anak ko, Nora. Tatang. Jak laing pagarup amay turod mo gayam nga ulpitan dagiti anak ko. Ay, kwa. Pasensya ka na kay. At pinasensya talangin, Nora. Nga masapul asong batam itilintag ti inaramid mo. Intalag ko kan kadagiti anak ko. Skamat gayam ti mangulpit kadakwata. Marino. Labing ita ka. Nga manipod ita. Putdentan ti relasyon ta. Anya, saan Marino? Di ka kumamat mangrabak iti kasta. Denggam kumapay mat ati palawag ko. Pangasim. Ay ayatin ko. Huston, Nora! Jakon kayat amang ngaganpay dagiti bagam. Alaam aminin abad badoyo. Tapumanaw kayon iti anak mo dito'y balay ko. Pakawanin na ka din, Amarino. Sorry, iti inaramid ko. Ikarit ngagbalbaliw ako na. Saan da kami kumamat apapanauan? Pangasim, Marino. Gapo iti panagpakpakaasi ni Auntie Nora, saanan nga intuloy ni tatang tinagdarom. Ngamkit di pinapanaw na ida ijay balay mi. Ita Miss F, adda kami iti puder ti baknang abaket anang tulong kanitatang. Agpapaay kami kas katulungan na dito'y balay na katukad ti panang paadal na kada kami ngagkabsat. Aging galangan dito'y Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Silin. Ken ka pagayam Silin. At datay pagsasao ako nanaket. Dagiti tao a mairorumen, Diyos ti manaraken. Nagasat kayo, ta nakatumpong kayo itikas ka ni Madam Dolores, anang ibilang kada kayo kas pamilyana. Pagtalinaadan nyo nga rod kumati kinapakumbabayo, itikas ta kat agtultuloy ti bendisyon a maawat yo. Igaad yu ti agadal para itinapintas a masakbayan nyo. Alakastan pagayam Silin, kat pagyamanak matunay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapu kani pagayam tayo a naglinged itinagan a Freddy. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jak amo nurumbang wano saan nga inak-istoryaan ti madi an aramidak iti kanlabas. Kababain man ngem amok apakaadawan daytoy iti adal nang runa kadagiti padak a naasawaanan. May mayatan at ti aramid ko amismo ti inak istoryaan ngem ti aramid ti sabali a tao. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. I love you, bakit?
Yak tumauma amang ipalbalikas iti dayta. Ay ayaten ka unay-unay, Sylvia. Ay ayatan ka matunay, Freddy. Sapay lang ko ma. Tadikan to agbaliw iti kastaki na lailom kanyak. Saan to apulos? Si kalaang ti babae anakarik na kiti kastoy. Ikarik asikan ti mauding ayatek. Agyamanak numatakdaram day takarim kanyak, Freddy. Kat ipasiguradok matkan ka. Ajak ton agayat pa iti sa bali. Si kalang tagtagik ko iti puso kan ayat ko. Ay ayatan kanto iti agnanayon, lakay. Agyamanak bakit? I love you so much. I love you too, lakay. Mapanakon bakit? Wen lakay, agan anat kay iti panagmanehom, ha? Wen bakit? Awan rumba nga pagdanagam. Kabailak ti bagik. Ala, mapan ka nga rudan, tapno makaado ka. Wen Agawid ka inton aldaw, tagluto ak iti naimas a pangaldawan talakay. Wen bakit? O sige, mapanakon. Rapiin, ngamadda ka pailaang dito'y balkon. Umunig kan, tadi ka kat malamiisan. Sana bali ta nasapapay mat nanang. Umunog ak to inton madamdama. Urayak labiit ni Freddy. Si katimaka mo, anak ko. Angam ne, di mo kumaunay ti agpuy-puy at wan. Makapadakas kan kadayta, nang runak at masikog ka. Wen nanang, sanak matkit di akanayon nga agpuyat. No kastoy lang amarabyan ni Freddy. Jak mat ngamin makaturog. Aging gajak mapasangpet ti asawa. Sige, tagawid akmatan. Sigurado nga urayan nakmatan ni tatang yo. Urayom nga rodan ni Freddy. Nalabit apaawidan day chay. Ay na, nagpintasan to'y anak ko. Kaing ingas unay ti inay ayat ko nga inana. Ay na, nakayayat to'y anak ta bakit? Nakaluklukmag nga ubing. Wan nga rod lakay. Kat kasano daytan. Adan anak ta, Freddy. Manayunan ng ti responsibilidad mo iti pamilyam. Sana parikot day ta bakit? Dubliek tagtrabaho. Tapno adda pang biyag ko kada kayo kini baby. Agyam anak lakay. Talaga naghasatak. Takaskan ka tinagbalin nga asawak. Malaksid anataar. Nagagat kan. Nakasingsing patpay. Ha? Unay daytan apa nang idayaw mo kanyak. Bakit? Katpud numat. Dagita ti makagapon no apay ana inlawak kan ka. Mala, agpapinsa kang harod na dagos. Iti kasta, makabukol tamanan iti may kadwa. Ay, niya? Joke. Mabit lang Tamang gauak iti kanam. Bakit? Sige man lakay. Mabisinak mat ngagpayson. Inlutuan ka iti paborito masidaan. Mangan ka amangan. Iti kasta, agsubli adagos ti pigsam. Indagasan kayo itikan ken karne asidayo nanang. O adtoy, adapay prutas ken natang. Ay, wow! Nagimasan. Ikan kan karne ko naman. Wen ananang, nagpalengkeak ngamin. Isungain lakam kayo kinitatang iti sidaan nyo. Agyaman barok. Talaga nakasingsingput ka amanukang. Angam ay na. Nagtaktak ka pa ilaang Freddy. Nakababainan kan ka. Dandan ni inal daw mutan nga idagasan na kami iti sidaan may barok. Awan anyaman na nanang. Napatag kayo ngamin kanyak. Iso ano anya ti ipapaay ko iti pamilya. Ipaay ko matan kada kayo. Banag apagyamanan mi unay barok. Sapay kumatag na nayon ti kastaki na saya at mo amanukang. Di kanto kumaagbalbali, Freddy barok. Di kay madanagan nanang. Saan to ang mapasamak dayta? Langaklaan tagbaliw. Ta siyempre, lumakayak tumaten. Ngam ipasigurado kada kayo, asaan to nga agbaliw ti ugalik nanang.
Agtali na idtulat tati kinasingpet ko ang manugang yo. Sa dino tayan ti asawam, anak ko. Aday ti silid mi tatang, nakaturog pa'y laang. Napuyatan nga min ang nagbiyahe edi rabii. Kasta ka de. Mala. Bay ampay laeng nga roda maturog. Di mon singain. Tapno makaina na. Apay kumaya tatang, ada ka di ibaga wano iparamid yo ken kuana? Ay, awan matkid de. Kaya't ko laeng kumakaistorya. Naibaga nga mininanang mo, anang inagasman ka naun iti sedaan mi itay agsapa. Ay un tatang, isumat ti kinunana itay simmangpet. Manmanaw ti kaskin ni Freddy nga asawa anak ko. Malaksid nga wan vision Responsable pa'y nga amakan asawa. Saan lang nga daita? Nagagit lang arudain na singpet pa'y. Un tatang, banag apagyamyamanak unay iti Diyos. Ngamin, pinaraburan nak iti asawa akas ka ni Freddy. Wala, saan pa'y anaimot? Kasjay ati manugang. Iso asika Silvia, asika sumat di asawam, no kasjay asumangpait. Idasaram mo tinadagos iti kanan, wano merienda na. Wano saan, itimplaam iti kape, kasjay. Un tatang, kasta talaga ti ar-aramidet. Apay no gumatang kamat iti cellphone mo, lakay. Ha? Ay na, saanin bakit? Nangina? Ken maysa, gastos laan dayta. Imbes nga igatang ko iti cellphone, igulpik laangan nga igatang iti diaper ken gatas ti anak ta. Adamot dagitay nalalaka a cellphone, lakay. Gumatang ka, tapno adamot pang kontakak ken ka, ah? Nang runa no kas dyan agbiyahe ka. Saanin ko naktumet? Sana bale, taon time mati panagawit ko dito balay. Awan rumbang nga pagdanagam kanyak, bakit? Nasaysaya at matlaang ano at damat cellphone mo. Saan mat ngay daw dawat? Ang magkasanon ngay no at da emergency. Iso amay mayat matlaang no gumatang ka. Adumat itan tinala ka cellphone? Sige. Mga alak to inton adda nawadwad a kwartak, bakit? No mabinsan, husto laeng met nga oray awan day ta cellphone. Sulisog laeng ngamin day ta a cellphone anak ko. Ha? Ni, pagkunaan yung mat asulisog ti cellphone, nanang? Wan ta sulisog iti chicks. Ah? Ni nanang talaga? Kita man jay manugang damari Florida. Cellphone met ka tinagam-amwan da iti kabit na. Apoon tinagsinaan da nga agasawa. Ah? Depende mat siguro daytan iti tao nga agaramat iti cellphone, nanang. Saan mat ngamin nga gusar iti cellphone kat may lawan? Ken maysa, nasingpat ti asawa. Amok adinan tumaaramid ti pampanunutan niyo. Nakasukat ka matlakay? Wen, agbiyahe a kita. Taiso pa'y ti mapasadaak. Padasak man ti agbiyahe iti rabi. Anya? Di kat awanan ti inanamno kas talakay. Ay kat anya nga rod ngay. Agano saka, ta sa anak mo't anagpadi, bakit? Ay na, di mo kumamat abuswan ti bagim lakay. Agina na kamat, sana puro trabaho. Masapo lang makaurnong taadagos, bakit? Tani, saan tayo nga amo ti mapasama kadagiti sumarsaro nga aldaw? Ang lakay. Bakit? Masapol nga agkagatak. Tibirok ko iti aldaw, iso ti gastusan tayo para iti inaldaw. Ti matbirok ko iti rabi, iso ti idulin ko. Tapno adamat savings ta. Ay na, an-anwam ti ado a kwartano agsakit kan tumatten, Freddy. Bye-bye anak ka din, bakit? Di ka madanagan. Ta kompleto akmet iti vitamina. Kano talaga ajak ka ba lang tagbiyahe?
Aginanaak tumatlaang. Agyaman na, Freddy, honey. Kamaudyanan na. Makadun na kamatlaangan iti agpat-pat na. Katuan Di mat inbagakan ka nga amin akid dawam kat ipay ko. No? Lakid di ka ba ilak? Sa wakas. Kukwa na ka ti asawam iti aldaw. Iso ako kwa kamat iti rabi, honey. Una, ad-ado pa iti oras ko kan kangam iti asawak. Ngamin, agpasada iti aldaw. Agkita kami laang numapanak mangal daw iti balay. Impambar ko laang agpasada iti rabi nga uray saan met. Sana bali taitid ko mat ti masapulam ko maiti rabi. Dakdakkel pa'y ngam ti mapasadaam ko ma. Una, ba nagapagyamanak unay, honey? Una, tapno adda mayawat mo iti asawam. Kat saan nanto amadlaw nga adda gaya man aramidam a milagro. Kasano daytan, di kat awanan ti inanam, no kasta pati rabi kat agbibiyahe ka iti taksi baro. Kapilitan akastaan nanang. Angam talaga akasta no kaya't mo aguminawa ti pamilyam. Ay kat agina nakalatamot Narigat met no abuswam ti bagem barok. Ang aguray ka. Kasla lumukluk magkamat. Saan amadlaw amapuypuyatan ka? Kasla pimintas paikit diti pamagem. Ay, kuha nanang. Ada nga ro ti mangibagbaga ahiyang ko kano ti agpuyat. Agbit bitamina ak ngamin nanang. Kompleto ak iti bitamina. Isu siguro ako nayo alumuklok magak. At to'y tinapasada ak iti nagmalam, bakit? Manungay da ito'y lakay? Ay, diyak binilang bakit? Sikan ti mang bilang. Diyakon itid ti mapaspasada ak iti rabi. Ta isuday jayan ti savings ta. Una, nga makailaslasin akmatlaang iti savings ta, iti matmat gedam iti aldaw. Iso nga oray di kan agpasada iti rabi. Tani, awanan inanam lakay. Napigsa ak pa'y bakit? Iso nga awan rumba nga pagdanagan. Napigsa ka pa'y ita, takaububing ang paylaang. Ang kasanunton, no maurnungan ka iti puyat kan banog. Adan tulat taal daw nga surrender ti bagim, Freddy. Unay lakid din ay ato'y asawak. Di ka kadiagdanag. Kas makita mo ito. Napigsaak. Mayat ti pamagik. Sa anak to nga agsakit. Bakit? Agyaman na, tadakan honey. Na-receive mo ka dito in text ko kan. Wen. At to'y ti pagpagatang mo akayat mo akanin. Agyaman na honey. Imbang, tasaan ani bakit mo tinakabasa iti text ko? Saan? Tatunggat agawid I-silent ko ti cellphone ko. Kasano no ag-text when no umawag akan ka? Kasano amangag mo no kunam naka-silent mo ti cellphone mo? Siyempre, naka-vibrate. Apay, kapoy. Talaga awais ka, Freddy. Siyempre Siyak pa iti ko nam. Ayun gayam, gimatang akon iti motorsiklom, Freddy. Wow! Agpaiso, honey? Wen, ato iti susi. Ha? Thank you so much, honey. Kamaudyanan na. Addan usarak nga umay dito'y dagos mo. Narigat nga minuti taksya ka na yung titugot ko, Ken. Ang mga no da makakita di tarwar, anak ka park. Kat idanon da iti asawa. Awan anyaman na, honey. Kotse ko matigatangak. Ang kimurang amin ti budget.
Jak pa'y nakasingir iti pautang ko. Isong ano sampay lang ti motorsiklo, wen? Wen, honey. May mayat madlaan da ito eh. Tanala ka nga iluslusot ng runa no kasya traffic. O ala, umay katama pantay di kusina. Nangisagana ak iti pangrabyanta, honey. Aldawan, ngam di ka pa'y mat nakarubwat. Apay, di ka agbiyahe italakay? Saan pa'y bakit? Ipan ko pa'y man ijay shop ti taxi. Apay, ano tilugan mo? Medyo nalokay nga rod ti preno na. Kan adagon uni iti sirok. Iso ama-amakak amang ibiyahe. Katipan mo pa'y laang nga ro di jay shop Ustumat kit di, tapno makain na nakamat lakay. Wen, ipan kon to inton madamdama. Barang may isang bot aging gainton malam. Tapno makapasada ak matlaang inton rabi. Hello, honey? Hello, mga anyang oras kang aggaray, honey. Madamdama basit. Rush hour nga minita. Panagawid. Iso asigurado nga ado ti pasero. Apay ka di? Katangay nga minti may sa ako, Marek. Agpaituludak ko mabiit ijay balay da, honey. Oo, sige. Awagan na kapaman ang makarubwat ka. Ta itulod ka iti papanam, honey. Awagan kanto nga rod inton madamdama. Agdigo sa klabiit. Sige. Urayek ti awag mo, Joanna, honey, my love. Kumpat ka na imbag, tapatarayag iti kastaunay ti motorsiklo, honey. Ay na, inayadom na ang Freddy. Di mo unay partakan jag pataray. Relax ka lang ka di, honey. Di ka agdanag, tanasanaya kon nga agmotor. Basic lang ang ito kanya. Ngam di mo matpaspasan, Di mo pa'y kayat? Tapno makadanon ka adagos iti papanam, honey. Oh, at nalugan na masabat na. Magpaigit ka, Freddy. Wen, dalag mo na ya. Ha? Ha? Jack matan may turong ti manibela. Ay, turong tani ti rangkis. Nasaya at mata nakauot ka. Dino tayan ko. Adda ka dito'y ospital, Freddy. Wen, malay kunti na pasamak. Anay ko. Nagsakit din. Pero ang pagig. Anay. Gumog ko naman. Kaita ti ala ti babaero akaskan ka. Apay anaaramid mo ti kastoy kanya, Freddy. Limad kayam alipliputan na. Ay ko. Pakawanan na ko, Silvia. Impay ko amin apamatagkan pa na nga sigasukan ka. Awan ti amo ka nagkurangat kan ka. Ngam apay anaaramid mo tinang lipot kanya, Freddy. Apay! Sorry, bakit? Aglo na ka nagbasol ka. Basol ako ti amin. Sorry no nasulisog ako iti sa wali ang babae. No saan anapasamak ti kastoy kan ka. Nalapit nga agtultulay pa ilaang ti panang lukluko yung kanya. Pakawanan nak ti Diyos. Ngam agyaman ak unay. Gaputa saanan anak kalasat dayjay ajuana iti panaka-aksidente yo. Anya ti kayat mo asawan, Silvia. Natayan ti kapit mo. Kat iniyawid dan ti bangkay na. Nalapit aday tuyan ti wagas ti Diyos. Tapno agsina kayo iti babayem. Kat may sardang matantipan ang liplipot yung kanyak. Sorry, bakit? Sorry no nasulisog ka. Sabay ko, Tama pa kawan na. Sorry. Ikarig.
Nagbalbaliw ako. Sana na maulit, boy. Promise. Pagawanan na ka din na. Bakit? Pangasim. Ay ayatin ka. Unay-unay. Ay, ayatan ka man. Iso apakawanan ka, Freddy. Nasakit inaramid mo. Namruming bawlat tati asikkan ka. Sana kas ka rin na timang lipat. Kan mangawat iti inaramid mo. Gamay ka rigatak, Freddy. Pilitak na iwaks iti sakit tinakam ko. Ipagpagapok iti anak ta. Agyaman ako, bagay. Nagtanok ka nga agayat. Ikarigatak tigbimbag. Tapno masulnitak na itinagkurangak ka na kayo iti anak ta, Sylvia. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagimbagak matlaeng, ngem saan akon nagsubli a nagpasada. Inpamanihok iti sabali ti taksimi, ket ita, tultulungak langan ti asawak iti rinugyan na a negosyo. Pagyamanak matunay, gapo ta inikkan nakpay ti Diyos iti may kadwa abiyag, tapno siguro masulnitak ti nagkurangak iti pamilyak. Kat ita, agad-adal meten iti elementarya ti kakaisuna nga anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Freddy. Ken ka pagayam, Freddy. Nagasat ka, gaputa pinakawan na kaadagos ti asawam. No sabali lang siguro, amangan no pinanawan, wenno sininaan nakan. Sapay kumatag balin nga adal daytoy kadagiti amin adumdumngag. Liklikan tayo ti agaramid iti saan anasayaat, tapno awan to ti pakadusaan tayo intun dumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam, Freddy, ket pagyamanak unay ti inkapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.